Аса машаре гӀо боху вайга массаьрга цхьатерра. Цхьа барт болуш хила а боху, иза Дала боху дела, элчано боху дела, шарӀо боху дела, боху аса иза. ТӀаккха муха боху? Дала Къуръан чу аьлла: «بسم الله الرحمن الرحيم، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا», боху Дала. Ша дерг Делан динах тасалахьара шу боху, дӀаса ма къестахьара шу боху. ДӀасакъийсинчарна хӀун хилла? «افترقت اليهود والنصارى 32 فرقة». 73 тобанийн бирзина бекъабелира, эрмалой, жуьгтий, боху пайхамар ша. «وستفترق أمتي على 33 فرقة». Сан уммат бекъалур ду-кх тӀаьхьарчу хенахь 33 тобане боху. «لا تدخل الجنة», ялсамани чу а гӀур яц боху, «إلا فرقة واحدة», оцу 33-нах цхьа тоба бен оцу тӀаьхьарчу хенахь, тӀаьхьарчу хенахь, тӀаьхьарчу хенахь гӀаьттинчу тобанех. Цхьаммо элира боху: «ما هي يا رسول الله, оцу ялсамани чу гӀон ерг хӀун тоба ду те?» аьлла. «ما أنا عليه وأصحابي», сан асхьабаш аса леллийнарг а лелош дуьйхьна, и лехна тоба, иза ялсамани гӀур ю аьлла пайхамар. Иштта дӀабахьа безаш бу адамашна юккъе болуш болу барт.